Molo bhuti. Molweni bhuti. Kunjani tata? Siyaphila bhuti omdala Khondo sonwabile kunjani? Siyaphila madoda, nani siyaphila mfondini. Usamfunela radio bhuti live, sikhola ku WhatsApp 074-819-3977, Facebook live ukhona Umfuleni, www.umfuleni-radio.co.za. Ngama no DJ SMS. Yento ukuthi abantu bafuna ukwazi uba ubani idela kufa likaMamzondi. Idela kufa likaMamzondi ngu-Odwa igama, unqumashe okanye uKhanzi fan because umuntu uzalwa ngabantu ababini. Ndizalwa eMayirheni koMikha koMzondi koziyeke, ndizalwa naseMaqwathini kodikela koNoni. Ndibuya pha eLadyfrey, pha kwilali yakuThembei phaya. Ya ndibuya phaya. Mfondini wangawaseLadyfrey wakuThembei ezilalini madoda kwi-remote ukhulusoza mfondini udibene nawuphi umculo? Umasikhande nithi umasikhande okanye nithi kumbhaqanga ukuthi into lomculo nomculo madoda. Ya ndikhule kakhulu ezilalini, ndikhulele ezilalini. NguMaskandi lo esiuculayo. Ukufika kwami kuMaskandi ndikhule nzayiqala ekuqaleni, ndikhule ndingumfana ebethanda umamela uMaskandi kakhulu. Umfazi omnyama besibamamela bethi obhuti abadala xa bebuya befika bedlala ezo ngoma because besiziva ngabo thina besingazazi. So ndayithanda loo nto kakhulu, ndakhula nayo ke. Then ndatheka ndifika apha eRhawutini, ndabe ndingumuntu endiqonda uba ndinephupha lokuthi ngathi ndingajoyina iqembu noba leliphi, and bendisamamela kakhulu uMjikitelwa ke ngelo xesha. So ka ndifika ke nyhani ithuba ndangalifumana elokuthi mhlambe ndikwazi ukuthi ndibe ndingacula ngaphantsi kwabo because okanye ndikhide phantsi kwabo ngoba bebebaninzi. Hayi, ndadibana nenye indoda yakwaNongoma yandifundisa udlala isiginci. Ndandidibene naye kakuhle ndiqonda ndizawufuna ukuthi ndidlalele isiginci khona ndingakwazi udlala isiginci ngoba kwatsho ukuthi le ndoda ithi no, mfana ukuthi masiqale apha, masike sipush apha kuqala ke ndifundisa udlala isiginci. Ndayithanda loo nto kakhulu, nam ndancedisana naye. Kuthiwa nguWandi indoda yakhona yakwaMgenge, yandifundisa udlala isiginci ke loo ndoda leyo. Ndiyabinaso esami isiginci, ndasithengelwa ngumntakwethu uWanda kagogo, wandithengela isiginci wandinika eso siginci eso. Ndadlala ke ngaso eso siginci, ndifunda ngaso. Kwaya ke ngo-2019 ndazoqala ke ngokhupha i-album ngobona ukuthi le ndoda into zayo side sihlangana zilungi. Ndakhupha i-album ke ngo-2019 sithi Mary Minci. Ukuthi i-album zami noba ziyi-4. So ukhupha kwami lo album leyo, abantu bathanda ingoma esithi Xola Moya Wami kakhulu. Ndavela ngayo ebantwini, bayamkela abantu bakuthi lo ngoma leyo. So ndahamba ubase ndini i-album eziyi-4 nje, ndabuya ndakhupha i-EP. Ubana ngondikhuphile ikhona ingoma ethi Iqanda leGotmani, ndikhuphe yona. Ngayo le ngoma le, because i-album yokuqala ndayiqamba le ngoma le ithi Mary Mile, ndayiqamba mna ngokwami up until iyophela nje ndizidlalela nesiginci nje. Ayiyo ngoma ethiwa ndayithatha komnye umuntu. Ufuna utshata ke lo xa? Ndandisayicinga ngela xesha bhuti omdala uba inoba le ndlela ndingayihamba. Mfondini ukhule ubizwa Odwa, igama elithi idela kufa likaMamzondi uvele nalophi? Eligama eli wena bhuti omdala ndithe ka ndizawungena emculweni ndandisithi ndizazinika igama elithi amajaji okanye ijaji lo Maskandi, yabo. So wafumaniseka ukuthi xa nditsheka no ukhona omnye umfo endazana naye but berekhoda nabo benomculo bawenzayo. Ndathi no, andifuna uphazamisana naye kuloo nto leyo because abantu bazabe bekhangela yena beze kum. So ke ngoku ndabe ke ngoku abantakwethu besithi awulidela kufa. Ngoku emculweni ubonayo uba kuyabulawana kanje, bekudume loo nto emculweni uba kuyabulawana kuMaskandi. Wena ube ufuna ungena khona ayulidela kufa. Ndaqonda okay man, sendisebenzise ligamile lavela kanjani. Okay, abantu bonke ngokumhlekazi bathetha ngale single yakho. Ndiyabona uba seyidumile. Wena xa uyimamele, wena mntu wayo xa uyimamele eqala ekhaya mhlawumbi izinga layo mhlekazi lithi into yayo? Uyabona izinga layo liphezulu kakhulu because ndisebenzise apha ubuciko bokuthi yazi mandingaphaphi kakhulu ndibhale, kodwa igama lengoma yafuneka liphaphe lona ngoba le ndithi Iqanda leGotmani iyaphapha kakhulu. So ndiyabona ke nabantu bayayamkela ku-TikTok kakhulu, bayayamkela kakhulu because ii-videos if ungazisheka ezininzi kakhulu, ii-videos abazenzileyo ku-TikTok xa ndishekayo zininzi kakhulu.
so nethemba lokuthi ngokuba nje ngoba intsha bazayityhala kakhulu ku YouTube abantu bazayivula kakhulu nethemba. Ngoku isuka phi into yeqanda leGrootmaal? Ya le nto yeqanda leGrootmaal ike yatrenda kakhulu apha ku social media. Ndaqonda ukuthi mandiyisebenzise le nto ndingayeki ne, but ndiyisebenzise ngendlela right. So ndabhala le ngoma, xa uyimamela le ngoma uzayimamela uyive inantsika yayo ukuthi okay ibhayise ethandweni, yabo ibhayise khona. So imessage iphethe lo message leyo, ngoba iqanda leGrootmaal obviously ngumuntu ongumama. Xa ungumuntu oyi-understand omunye uzawungayazi kodwa uzoyazi uba ngumuntu ongumama. Umuntu ongumama uphathwa kakuhle kaloku uba liqanda leGrootmaal angaphuculwa ngoba uzawusuka wachitheke. Into endiyiqapheleyo iingoma zakho zinothandwa kakhulu kuba apha kuMaskandi sicula ngento zohlukeneyo. Abanye bacula ngento ekuluwayo kuzo, abanye bacula ngeemvelaphi zabo. Ndiyabona ugxile kakhulu apha ekwakheni ngeengoma zakho. Ya kunjalo bhuti omdala, uMaskandi akufunekanga sulibala ukuthi imvelaphi yawo ibuyaphi. uMaskandi vele ngumculo wesintu, siyesebenzisa isintu ke sikhuliswe ngaso kukwakhana, ayikho enye indlela. So yilona nami ndigxila kakhulu ngigqithisela message yokuthi ndakha abantu, yabo. If ukuthi umuntu mandimthuthuzele, if ukuthi umuntu mandimkhuthaze, if mhlawumbe bayathandana mandibakhuthaze bathandane abantu bangabulalani, ngoba asifuni loo nto le eMzantsi. Okay. Yemhlekazi kuthiwa ke ngoku ukhona umuntu obuzileyo apha kwabantu baku-Facebook uba iingoma zakho zifumaneka and then ukuba unazo nee-gigs zakho mhlawumbi indawo oya kuzo abakwazi abantu ukubona umculo wakho ufumaneka phi? Ngizocela abantu ukuthi basetshe kanjena kuwo wonke ama-platforms iDela Kufa likaMamZondi, iqanda leGrootmaal. Then kuzawuvela le ngoma le, kubuye kuvele nezinye la album yokuqala. Isizathu esenza loo nto ezinye zingaveli kukuthi besifakelwa ngabantu, so abantu bebesifakela ngaphana ngaphi, yabo. So ngoku sesiyazenzela, so iyafana ngathi siqale ngabutsha ke ngoku, yabo. So then ke ezinye zibuye zifumaneke ku-YouTube, zikhona usetshe kanjena uthi iDela Kufa #Type uzozibona ke ngozikhona. Then ezinye zibe khona futhi, yabona sithe zibe khona kwenye nantsika i-channel ka-YouTube ethi iDela Kufa Media, zibe khona naphaya. But